Jasemet pen tumi song throk atum labangso Delhi rongsopi along Karbi Anglong apharman labangso lamdon monsam kevan puke halaso alam monsam halaso accord ke lake nelitum ke chekroi thekthe lapen nelitum det kali Karbi Anglong arat atum ke ladak ke chekroi thekthe. Athe ningkan hot hok sose itum reng-ang jang nangchesong pen cheklo paragraph 2 sub paragraph 7 Karbi Anglong reservation, reservation alam sang klangkle alangli pulo itihar o sise pusi pu. Hurkimo along ketok do pu ladak abangke Karbi Anglong along abangke Inglongso Meghalaya Mizoram Tripura ta ahok lason reservation ave. Karbi Anglong chona lo Inglongso aphan reservation do. Are ilitum along ke dak paragraph 2 sub paragraph 7 already we have got a provision. Itum along aron dolo pu ne people along salam nanglang kente. Ladak ke ilitum along reservation aron ke kedotang aphrang mana paragraph 2 sub paragraph 7 implement nangji pu lasi ilitum pubom dole. Ta alanglitum ke Article 163 alam si purbom be. Article 163 alam purbom pute alanglitum political pressure pulo pi kede Delhi atum representative bangpi MLA chotoi lo ke, MP dolo ke, CM dolo ke pulo ke pulo alanglitum pressure pi kede ke. Non ke jasemet pet ke labangke ilitum labangso 10 reservation aphan ke lake kengsang aso aphan atovar ketho aphan Inglong aso ajakong kapabop. Athe we have got all the ilitum along ke a provision kedotang ateng pen kone nangchesong pen alake nelitum ajakong Karbi akhei aphan ajakong nangpabop. Lasi labangso lamdon, labangso keklem kedam ke lake nelitum chekroi thekthe. Lake lapen Team Karbi Anglong atum lapen ladak kachetok asong throk atum lake momo ta lake phurkimo along alangtum adai chenangji. Lapen labangso along ke ilitum ahin pen arsi git pen sodak pen ilitum aron ateng pen kachesong padoponji. Lasi labangso along ke anuttin Karbi Anglong arat do-an along sitame nangchetudun pen nangpo anuttin Karbi Anglong anuttin abang budi thurpak si itum rat chesong padopon nangji. Athe lake ilitum Inglong aso aphan jasemet akeng nangpabop mate ilitum akeng nangkethom bidi jolak. Athe reservation alam ke keklem nangji kenangsot si ave. Paragraph 2 sub paragraph 7 along council atum si MAC election thurlong ma thurlongle ma longle phelang alam ke kopi ma ke lake council along si paragraph 2 sub paragraph 7 council along si lake decide mati. Laso ajakong ilitum ha Delhi an dam kachethonam nanglang akam kopilo ilitum along kedolang ke. Lake kaprek kali kachepaldu abidi chot lake. Kardom. Along monsam alamdon kachetok. Halaso monsam alamdon kachetok along 10 reservation pu alam abang apot nelitum ningduklo lapen ke laso aputhak apot pinrem ponlo lapen ke laso aputhak lake reservation kebi lake Inglong aso atum aphan ajakong kethak lapen ke kapavirji abidi anvet. Lasi laso aputhak ke pirthe Sixth Schedule area angbong pusitame lason a-reservation ke theklongle pinlang. Lake first time lo, lasi laso aputhak nelitum oppose lo, lapen laso aputhak aron ateng pen nelitum democratic aron ateng pen laso aputhak ansose tangrak chesong pon neli nelitum chesik ponlo. Delhi arongsopi along accord kachetok la, monsam accord, peace accord kachetok, laso accord kachetok abangke nelitum ta welcome lo, sitame laso accord kachetok abangke nelitum Sixth Schedule arat, Sixth Schedule akhei atum aphan isi arni kik asonsi mandetlo, athe haladak abang reservation alam abangke. Reservation kevang abangke lalo, 10 seats abangke reservation type asonsi vangjilo. Athe reservation pu nangkoklo, athe hadak open for all communities pu. Ladak ke constitutionally si nelitum aphan ke reserve nangkepitanglo, de dak ke Inglong aso tribal atum aphansi reserve. Lasi laso alamdon alang labangso a-points ketok pon abangke nelitum asong ko rapi abangke ningdukpiklo, lapen laso aputhak abangke nelitum asong pen sitame nelitum un-an pen as a democratic way nelitum kachesong aphan chesik dinglo, lapen nelitum akenang do pute nelitum court an sitame nelitum damji laso alamdon aputhak abangke, lapen laso accord along jasemet itum Team Karbi Anglong atum labangso lason asai langno keklem Karbi arat aphan keder thipji laso asai langno keklem abangke nelitum ketia ta kroi thekthe. Alangtum council charilo sita hai, sitame council kechari atum det le Karbi kali, Inglong aso det kali. Nelitum ta Karbi, nelitum ta Inglong aso, nelitum a-right nelitum ta chini, nelitum kepu adhikar do pusi, lake nelitum khamkhelo, lapen nelitum laso abangke ningduk chepaklanglo.